Labai zala kakaonido mibe lalagu. Nyawa mege bemia ba ya ki kui da. Adalah dipakai mau peci. Halegu do di far. Manunö ita ba mbuku zinunö nomero 296. Lala note Sikoli tou ba danö. Sikoli tou ba danö isaŵa. Oh, EOS, kamera EOS. Me ingat, me ingat. Kan pas live udah. Masih ingat. Wena, tiba si doso tau deh. Iya, langsung. Kan pas live udah. Aku main bau coba, ya. So, aku guna. Dah, hari hawe na kamana lo. Iyalah. Si tou ba gulidanö fahöna lewatö. Si tou ba Masih ada, Bang? Abölö wa'amate fabunu da'andrö. Imane Yesu, "Ya'ohahau dödömi." Labe stop. Pas patewa. Ana siapa da'ö? Ama Silva. Eta ke berani. Eta ke berani. Ama Silva, gewe la demi sto. Satu. Kami santai mana ya? Oh, siapa, oh, siapa? Betul, betul, betul. Ah, oke. Stop, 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 stop. Pada kisah, pada kisah, sa. Bisa, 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 kami ada, mi. Ah, oke. Siapa tak? Fabözi ba dasi toko mia do. Manunö ita tou-tou zinunö dame geno ayat si tölu. Lakhömi ba zalaŵa ba höngö gana'a. Lakhömi ba zalaŵa ba höngö gana'a. Ba mahe molukaya sarolö ba da'a. Ba mahe molukaya sarolö ba da'a. Mi'eu lala nidanö isaŵa aina si. Mi'eu lala nidanö isaŵa aina si. Ba nasi ba alömö lö ae oroma'i. Ba nasi ba alömö, ba lö oroma'i. Me no omasi Lowalangi si lö ambö fa'abölö, ihalö khönia zatua andre si no omasi ita. Andrö tatou'ö sa'ae ia ba wa'ebua dödö Lowalangi. Imane taroma li Lowalangi, "Na auri ita sa ba khö Zo'aya wa'aurida, ba na mate ita ba khö Zo'aya wa'amateda." Tobali, he sauri ita ba he si mate ita, ba khö Zo'aya ita. Da'ö sambörö wamate Keriso, awö wa no ifuli auri, ena'ö ifatörö zi no mate awö zauri. Yesu samösa zanguma'ö, "Ya'odo wemaoso ba fa'auri. Samati khögu ba auri, heŵa'ae mate ia. Ba dozi sauri samati khögu, ba lö mate irugi zi lö aetu." Si manö göi wemaoso zi mate andrö, sobou nitanö, ba si lö obou nisusugi. Si lö töi nitanö, ba si so lakhömi nisusugi. Si lö abölö nitanö, ba sabölö nisusugi. Boto si so noso nitanö, ba boto si so eheha nisusugi. Na so mboto si so noso, ba so göi mboto si so eheha. Andrö, aro dödöda ba wanötöna femaoso, ba fa'auri si lö aetu andrö. Börö Yesu Keriso andrö, si no maoso moroi ba ngae zi mate, si no ifuli auri, ba si no mudadao ba gambölö Nama ba zorugo. Ya'ia dania zame'e khöda boto si bohou, si mane botonia andrö solakhömi. Nutisa gulö. Matanö ndra'ugö ba da'e, ba döi Lowalangi Ama, Ono-Nia Yesu Keriso si no molau fa'amate, ba Eheha Ni'amoni'ö, sangehao dödö. Amin. Tebai ginötö khöra talifusöma, ba wanibao tabu ba si fao taroma. Tebai ginötö. Sa. Tunggu, ya mi kake. Oh, Be. Ya, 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 so, so. Imane Yesu, "Ya'odo lala, ya'o auri, Yesu ya masih. Semoga damai lah kamu, Mama." Amin. Bapak sa. Na so ndra talifusö tanö bö'ö nasa zinangea ma niwu'ö tabu ba lö tatutu kemungkinan. Gantian ya. Mama sa ni'omasi'öma, selamat jalan ya Mama. Lö rasoi wamarase sa'ae. Imane khöu taroma li Lowalangi. Fa'auri sa khögu Keriso, ba hare khögu wa'amate. Diberikan kesempatan kepada Bapak Sa sama ini. Ke atas lagi. Atas lagi ini. Selamat jalan Mama Sa'a. Ya'ohahau dödöu ba zi so ya'ugö, ba zi so Yesu Keriso. Imane Yesu, "Ya'odo lala, ya'odo wa'aduhu, ba ya'odo wa'auri, lö manö sondrugi zorugo si lö mamati khönia." Selamat jalan, sampai ketemu di Yerusalem yang baru. Amin. Yang lain? So nasa? Ke sana. Lanjut, AGB. No. No apa-apa. Mangandrö ita. Masuno ba mafolakhömi döimö Ama Lowalangima si so ba zorugo. No toloni ndra'aga So'aya ba wamalua lala halöŵömö, ba wolohe ba kabumö mboto andre si no ökaoni tobali tana khöma. Ba hiza Lowalangima si so ba zorugo, no falukha ndra'aga wa'abölö si otarai ndra'ugö. Ba da ma'andrö khöu So'aya böi bulö'ö tohugö na wa'omasima khöma. Hiza Lowalangima fefu keluarga sa'ae moroi furi zatua andre. Iraono satua ira, osambua dödö ba osambua gera'era. Ohahau manö dödöra. Fahowu'ö lala halöŵö khöra he fa'auri fafokabura. Ba terlebih ndraonora si so ba nahia ba wamahaö Lowalangi. Be manö dödö satua-tua irege masa depan ndraonora. Tobali omusola dödöra ba tobali na'ötö samati ba khöra. Hiza Lowalangima si so ba zorugo ya'o, na so zi lö fagöna, na so zi lö faudu ba we'asoma, ba terlebih ba wangai halöŵömö. Orogö dödö khöma So'aya. Ifa'ö mane ba boto ba nosoma. Irege manö böi tobali ba gangandröwa dödöma ba khöma. Hiza Lowalangima si so ba zorugo fefu dania ndra sohalöŵö, sobalugö kabumö andre. Fa'atoloni So'aya fabali gabola dödö. Famesokho Ama. Ede dania fefu lala halöŵö andre Ama tola te'asiwai. Si fao fa'abölö si otarai ndra'odo. Ya'e ndra'aga fefu Lowalangi mangawuli gaga sa'ae. Da ma'andrö khö fasao ndra'aga. Ba falua khöma daroma limö meŵa'ö lö uröi ami huzula ama si lö ina. Ba fao-fao ndra'o khömi. Wahau dödöma So'aya me no mato'öga ba dangamö. Ya'e liŵi awangandröwa dödöma lö ma'andrö ba bö'ö. Ha ba döi Yesu no ma'andrö da'e, ba si no mamahaö ya'ita, edongalida. Ya tobali. So zi fabö'ö. Terus somasi sa. Be'e khöma. Ba efa khöma horöma si mane fangefa'öma sala ba zi so sala. Böi ohe ndra'aga ba wanuriaigö, efa'öga ba. Me khöu mbanua, awö wa'abölö, awö lakhömi irugi zi lö aetu. Amin. Ya falukha ami fefu wa'ebua dödö Zo'aya Yesu Keriso. Ba fa'omasi Lowalangi Ama, ba fa'awösa Geheha Ni'amoni'ö, i'otarai da'e irugi ba zi lö aetu. Amin. Lowalangida no fa'omasi. Lowalangida no fa'omasi. Lowalangida fa'omasi. Andrö samuza tö ufaduhu Lowalangi dawa'omasi. Ya'ahowu fefu. Ya'ahowu. Doa ke tengah tu. Faku, faku. Hanya koordinator, gerakkan dulu itu. Alat-alat. Faku no mege, faku no mege. Lau, ini meno awai khöda. Badageo, badageo. Badageo.